okei. Nii, ma alustan tegelikult sellest, et päevakava esimese punkti, selle pealkirja ma nüüd muutsin ära, et räägin tulekahjudest, et mina käsitlen õnnetust sellisena, mida ära hoida ei saa, aga tulekahjusid väga suuresti saab ära hoida. Ja keskendumegi siis teemana, nii palju kui vähegi võimalik, olen võtnud siis fookusesse korterelamud. Nii. Kas ta hüppab edasi? Nüüd läks, eks ju? Ja. Tundub, et natukene on selline viivitus sees. Nii, aga kuidas seda tulekahju siis ära hoida? Et mis on meie strateegia, mida meie teeme Päästeametis? Soovime läheneda andmepõhiselt, soovime ennetada täpselt neid probleeme, lahendada neid murekohti, kus siis päriselt on probleemid ja kuna meil on juba päris pikka aegrida erinevatest tulekahju andmetest, siis me ei peagi sugugi välja mõtlema, et millised tegevused, millised lahendused on tuleohtlikud, vaid me kogume tulekahju andmeid, teeme nende pealt järeldusi ja siis suuname kõik erinevatesse ennetuskanalitesse. Et siin ma räägin nii ennetusvaldkonnast Päästeametist kui ka ohutusjärelevalve poolest, et me saame igal pool suunata nii-öelda sihistatud, mõtestatud tegevusi. Siis, aga mis seis meil praegu siis üldse on? Et mida me siis, mis hetkest me hakkame ennetama, kus on probleemid ja mis olukorras me täna oleme. Meil on peale tulekahju andmete veel kanaleid, kust me andmeid kogume ja siis üks päris suur osa sellest on kodunõustamised. Päästeamet alustas kodunõustamistega aastal 2007 ja praegu keskmiselt külastatakse aastas kuskil 20 000 kodu. Ehk see on tegelikult väga suur arv ja me saame olenevalt sihistusest, et teatud pildi ikkagi ette, et mis toimub. Kodunõustamine on vabatahtlik ja seda saab siis iga inimene kas siis endale või teistele tellida siis kas siis läbi ohutusportaali või siis riigi infonumbrilt 1247. Kui ma nüüd püüan eelkõige võtta siis seda eelmise aasta statistikast kõige värskemaid andmeid, ehk siis eelmisel aastal kokku tehti üle 21 000 kodunõustamise ja nendest siis enamik ligi 13 000 viidi läbi kortermajades. Ja kogu sellest külastatud kodudest siis 650, ehk siis kuskil 5% korteritest on punased. Eramajade juures on see protsent natukene kõrgem, aga kuna me käime rohkem korterites, siis praegu on absoluutarvud on sarnased, aga eramajade juures on see protsent suurem, sest eramajades me käime lihtsalt natukene vähem. Ja absoluutarvudes on neid riskikodusid ehk siis nii-öelda neid punaseid kodusid, et me lahterdame nagu valgusfoori loogika järgi. Rohelised on tuleohutud, kollased on väiksemate puudustega ja punased on siis tegelikult suuremate tuleohutusalaste puudustega. Ja siis nendega saame nagu edasi tegeleda. Kõige rohkem riskikodusid absoluutarvudes on Harjumaal, mis on ka loogiline, kuna Harjumaal elab kõige rohkem inimesi, tehakse kõige rohkem kodunõustamisi, eriti korterites. Ja siis eristuvad veel absoluutarvudes Lääne-Virumaa ja Ida-Virumaa. Et need on sellised, mis siis joonistuvad välja meie andmetest. Aga kuidas me siis määratleme üldse seda, et milline kodu on punane? Korterite puhul siis
on väikesed erisused võrreldes eramajadega, aga eelkõige, või noh, see ei ole tegelikult pingerida, mis ma siia välja tõin, vaid kõikide nende valdkondade kombinatsioonis siis arvutab meie süsteem välja nii-öelda riskiskoori, millest tulenevalt siis tekib värv. Ja väga kõrge riskiga on inimeste enda käitumisharjumused, eelkõige suitsetamine ja alkoholilembus, mis kodunõustamisel kätte paistab. Samuti tõstab korterit või seda kodude, ütleme, riskiskoori inimeste erivajadus, eelkõige siis kuulmis- või liikumispuue. Et need on kõige kõrgema riskiga. Siis kodunõustamisel vaadeldakse, lihtsalt silmaga vaadatakse üle elektrisüsteem. Ja mis seinte sisse me ei näe, aga küll me näeme, et kui kuskil ripuvad juhtmed või on pistikupesadesse tekitatud ülekoormus, risti-rästi veetud pikendusjuhtmed, et see kõik tõstab seda riski. Siis kõrgema riskiga on üksi elav eakas ja kindlasti ka selline kodu, kus puuduvad kohustuslikud andurid. Ehk siis kui suitsuandurit ei ole või siis ka teatud juhtudel vingugaasiandur. Nendest faktoritest siis arvutatakse välja riskiskoor. Nii, ehk siis seis on selline, et kuskil 5% meie kontrollitud korteritest on nii-öelda punased. Siis me teeme veel korteriühistu nõustamisi, et mis seisu me seal näeme. Korteriühistu nõustamise eesmärk on muuta korterelamute üldkasutatavad pinnad siis tuleohutuks ja lisaks on juurde tulnud ka praegu korteriühistute kriisideks valmistumise võimestamine. Ka korteriühistu nõustamise soovist saab teada anda riigi infotelefonil 1247, aga on võimalik ka kirjutada Päästeameti üldmeilile rescue@rescue.ee. Kui korteriühistu nõustamise käigus tuvastatakse tuleohutusalaseid puudusi, siis lepitakse kokku aeg nende kõrvaldamiseks. Et meie eesmärk on ikkagi, et saada korteriühistutega need üldpinnad võimalikult tuleohutuks ja siis ikkagi toetame ja abistame selles vallas. Eelmisel aastal tehti kokku 893 korteriühistu nõustamist, mis on viimastel aastatel, kuskil seal 1000 tuuri on see number olnud. Ja siis mis probleeme kõige rohkem tuvastatakse kortermajades on kõige suuremalt me näeme siin, et kelder ei ole tuletõkkesektsioon, aga väga valdav probleem on ka evakuatsiooniteede mured, kui evakuatsiooniteedele on pandud erinevaid asju, mis siis ei võimalda neid teid vabalt läbida. Evakuatsioonipääsude probleemi leidub ka, et see seisneb siis eelkõige selles, et uksed ei ole ilma võtmeta seestpoolt avatavad. Ja mis me veel näeme päris palju on see, et elektripaigaldise audit, mis on kohustuslik, aga see ei ole kehtiv, et korteriühistute juures, et seda me näeme päris palju. Ja väiksemal määral, eks me leiame sealt ikka erinevaid probleeme ja nende kõikide osas siis saamegi aidata nõuga, et kuidas korteriühistud saavad oma need tuleohutusalased probleemid lahendada. Nii, nüüd jõudsime tulekahju andmete juurde. Kuna mina olen tulekahjude menetlemise teenuse ekspert Päästeametis, siis see on minu valdkond kõige rohkem. Võtsin välja tulekahju andmed hoone tulekahjudest eelmisel aastal, nendest, mis oli kasutuses ja me näeme siit pirukast, et üle poole kasutuses eluhoonete tulekahjudest toimub korterelamutes ja ka eelmisel aastal hukkus tulekahjudes 35 inimest ja nendest 20 siis elasid kortermajades.
Ehk et kuna neid korterites tulekahjusid toimub rohkem, see mõneti on ka loogiline, sest rohkem inimesi elabki kortermajades. Rahvaloendus viimati näitas, et 68% siis Eesti elanikest elab korterites, sealhulgas siis ka ridaelamud ja paarismajad. Ehk et meid ei üllata, et see korterelamu tulekahjude osakaal on natukene suurem. Siis nüüd ma ei näe kui palju osalejaid siin on, aga minu meelest oleks väga huvitav praegu vaadata seda, et mis teie arvate, mis on kõige levinum tulekahju tekke põhjus kortermajas. Selles ma palun minge sinna Slido keskkonda ja hakake arvamust avaldama. Seal on esitatud 8 valikut ja nendest siis ma palun valida 3, et mis teie arvates on enam levinud tekkepõhjused. Nii. Ma siin vahepeal lohistan selle Slido meile ekraanile, kus see info jääb ka alles. Ma arvan, et mõne minuti võiksime võtta aega selleks. Ma annan paar minutit, rohkem ei mängi välja, sest aeg hakkab peale suruma. Aga päris huvitav oleks näha seda, et kuidas teile tundub, millised tekkepõhjused siis on kortermajades võiksid olla kõige enam levinud. Nii, kuidas edeneb? Võiks juba vaadata, jah? Nii. Nii, päris hea. 73% vastajatest arvab, et suitsetamine, siis pooled pakuvad elektriseadme ja paigaldiste rikkeid ja teisi põhjuseid pakutakse vähem. Nii. Läheb tagasi. Nii, aga mis seis siis päriselt on? Praegu on ekraanil minu Slido slaid, eks ju? Nii, selles suhtes teil on tuline õigus. Suitsetamine ongi viimase 10 aasta jooksul korterelamute tulekahjude mäekõrguselt kõige tihedam, kõige sagedasem tekkepõhjus. Viimase 10 aasta teisel kohal on tegelikult lahtise tule kasutamine, mida pakuti 17%. Et see ilmselt natukene üllatab ja 3. kohale siis läheb elektripaigaldise rike, mis tegelikult jah, nii ongi, et elektrist räägime viimasel ajal järjest rohkem ja elekter ongi meil teemana laual. Aga päris suur varieeruvus on ülejäänud väiksemate osade tekkepõhjuste seas, ehk et seal leidub peaaegu et kõike. Ja kokku selles valimis siis oli 10 aasta jooksul siis 2547
tulekahju ja need on ainult need tulekahjud, mis toimusid siis kasutuses kortermajades. Nii, aga mis toimus siis eelmisel aastal? Et kas see 10 aasta trend jätkub? Mõnevõrra. Elektripaigaldise rike on veidi vähem olnud ja elektriseadmerikkeid on juurde toonud. Ehk siis eelmisel aastal kortermajade tulekahjudes, mis ma veel võtsin välja, et kuskil pooled tulekahjud toimuvad millegipärast esimesel ja teisel korrusel, ülejäänud kortermajade korrused ei teki nii palju tulekahjusid seal. Ja valdavalt põlenud pinnaks on siis meie andmete järgi 1 ruutmeeter. Aga see tähendab seda, et põlenud pinda on 1 ruutmeeter, et tahma ja suitsu ja kuuma kahjustused on ilmselt suuremal pinnal. Ja põhjapiirkonnas toimub enamik ja siis teistes piirkondades veidi vähem. Ma tõin ka mõned näited siia juurde, et mis on selle suitsetamise juures hästi massiivne pool, et hooletu suitsetamine, kas siis diivanil, voodis, kus iganes ja siis päris palju ka moodustub suitsukonide hoidmise kohtadest nii-öelda, et kas siis pannakse plastikämbrisse neid või korra ühe näite leidsin ka, kus tuhadoosiks kasutati pappkarpi, et see ei ole tegelikult väga üllatav, et ta süttib. Siis inimesed jäävad tihti suitsuga magama ja korterelamutes on ka rõdud märksõna, et kas siis käiakse rõdul suitsetamas ja seal jäetakse korralikult kustutamata või siis lendub teistelt rõdudelt. Et need andmed jooksid nagu meil ilusti välja siia. Siis elektriseadmetest eelmisel aastal oli ka päris palju elektriseadmeid. See ei ole pingerida, vaid ma lihtsalt otsisin välja, et millised seadmed meil on eelmisel aastal tulekahjusid põhjustanud. Ja me saamegi rääkida, et nii vanad head külmkapid ja veekeetjad, aga ka robottolmuimeja ja elektrilised tõuksid, e-sigaret ja siis kõikvõimalikud muud vidinad. Ja lahtise tule all eelkõige on tegemist küünaldega. Küünlaid kasutatakse palju aastaringselt ja nendega juhtub ka palju. Mitmel juhul oli kardin süttinud küünlast ja siis korra leidsime ka süüdlase kassi näol, kes ajas küünla ümber, et ikkagi rõhutame, et ei tohi jätta ka loomi. Küünalt ei tohi jätta järelevalveta. Nii, aga natukene ma räägin ka tulekahju ohusündmustest. Need on meie statistikas nii-öelda väiksemad sündmused, mida me veel otseselt tulekahjuks ei nimeta, aga tegemist on ikkagi selliste sündmustega, kuhu pääste on kaasatud. Ehk siis nad ei ole päris tavamõistes tulekahju oht, et sellest oleks võinud tekkida, vaid ikkagi mingi teatud olukord tekkis, aga mida me siis oleme niimoodi klassifitseerinud veidi nii-öelda lahjemaks, et tulekahju ohusündmuseks. Neid oli kortermajades 385 eelmisel aastal ja sealhulgas on väga levinud toidu valmistamine. Toidu kõrbamised, mis mõningatel juhtudel piirduvad lihtsalt kärsahaisuga, aga tihtipeale on selle pliidi lähedal siis ka erinevad süttivad materjali, mis siis võib edasi tekitada ka tulekahju. Siia ma ka tõin mõned näited välja, et mis siis on väga nii-öelda populaarsed sündmused, mis toimuvad. Ka igas teie kortermajas võivad sellised juhtumid aset leida, et need on kõik see, millega peab tegelema. Käitumuslikult on väga palju toidu valmistamisega seotud ja teine elektripaigaldiste rike, mis siis on põhjustanud tulekahju ohusündmusi, ehk siis erinevad sädelused, väiksemad kärssamised, et need vajavad ka tähelepanu. Miks siis kortermajas on riskid suuremad, kuna kortermajades elab rohkem inimesi, seal on ohustatud inimesi rohkem. Tuli võib väljuda tuletõkkesektsioonist, võib levida teistesse korteritesse, trepikojast ja pööningult ja nii edasi.
Evakuatsioon on keeruline, evakuatsiooni tee võib olla pikem. Evakuatsiooni teedel me juba korteriühistu nõustamiste andmetest nägime, et hoitakse väga palju asju ees, inimesed ei saa välja ja teine pool on see, et ka päästjad ei saa sisse, et kui need asjad seal koridoride sees on. Nii, aga kuidas me saame siis tulekahju ära hoida? Meie siis analüüsime oma andmeid, otsime üles valupunktid, mida me saame teada, vaatame, kas meie õigusruum ja tööprotsessid toetavad meid eesmärkide saavutamisel. Saame püstitada hüpoteeseid, mida me saame teha, kas siis füüsilise keskkonna ohutumaks muutmisel või siis on tegemist teadlikkuse teemadega, kuidas saame mõjutada, kelle kaudu, et meil on ikkagi väga olulised koostööpartneritega koostöö, et me üksi kindlasti ei saa selle kõigega hakkama, et me vajamegi iga inimest. Väga oluline meie tegevuste juures on meie kõiksuguste tegevuste sihistamine. Oleme koostanud või lasknud endale koostada erinevaid persoonasid, ehk me teame, kes on need inimesed, kellega juhtub, kellele siis suunata mingeid tegevusi, kellele milliseid ennetussõnumeid, mis kanaleid kaudu. Et see on kõik teadlik tegevus, mida me teeme. Siia juurde visuaaliks ma tõin eelmise aasta hukkunu profiili. Eakas, keskmise vanusega oli 59 eelmisel aastal, enamik mehed, joobekahtlusega ja terviseprobleemidega. Üksinda elavad pensionärid on riskigrupp. Nii. Ja mis meie siis saame teha, et kodunõustamiste käigus abivajajaid me aitame. Abivajaja meie silmis on siis inimene, kes siis vajab oma olukorrast tulenevalt abi igapäevaeluga toimetulekul. Ka see abivajajate sihtrühm meil on teada, kes on need inimesed, kes vajavad abi ja siis kodunõustamiste käigus, et näiteks kodunõustamise käigus kohe meeskond saab abivajajale näiteks paigaldada suitsu või vingugaasianduri. Ja natukene pikemalt pikem tööprotsess on siis ülejäänud sekkumismeetmetega või abivahenditega varustamisel, aga Päästeamet on tellinud korstnapühkijaid, jaganud tuhaämbrit, pliidivalvurit tellinud ja ka raskesti süttivat voodipesu. Siis on meil kodud tuleohutuks projekt, mida rahastatakse siis nii riigieelarvest kui siis ka kohaliku omavalitsuse toel. Tänaseks on kokku 2500 kodu muudetud tuleohutumaks selle projekti raames. Ja projektiga siis projektis osalemise eelduseks on siis Päästeameti kodunõustamine ja siis kohaliku omavalitsuse poole pöördumine, et selles osas meil on hästi tugev koostöö kohalike omavalitsustega. Nii, et eelmisel aastal oli lausa 402 eluruumi muudeti tuleohutumaks, nendest kortereid oli 128. Varem on olnud fookus suuresti küttesüsteemidel, aga tegelikult sinna sisse mahuvad ka nii-öelda elektrisüsteemid ja kõik muud võimalused, mida siis on võimalik meil teha. Nii, aga me teame, mis toimub, miks toimub. Me teame nüüd, ma olen ka teile tutvustanud, mida me teeme ja siis nüüd mul oleks teile veel üks küsimus, kus te võiksite avaldada arvamust. Tekitame koos ühe sõnapilve, mida Päästeamet veel teha saaks. Et ma palun jällegi logida või minna sinna Slido lehele ja anda meile siis enda mõtteid, mida me veel saaksime teha selleks, et meie kodud, korterid, kortermajad oleksid tuleohutumad. Ülli, ma nüüd näpistan natukene oma küsimuste ajast. Hea küll. Nii, ega siin ka tegelikult
Pikka pidu ei ole. Kohe ma jagan. Siit poolt tuleb Slido ja neid sõnapilvesid on hästi vahva, kuidas juba siin hakkab elu käima. Et väga vahva, et te pakute meile veel erinevaid variante, mida me kõike veel saaksime teha. Teinekord tuleb nii palju häid mõtteid just sellistelt kogunemistelt, kui inimestel on kõigil üks siht silme ees. Meil nüüd natukene see veel tegeleb, ma pärast jagan oma slaide ja siis ka seda lõplikku sõnapilve, mis kokku tekib. Väga vahva. Teavitustöö jookseb väga suurelt välja. Nii. Infopäeva täna me juba teeme, eks ju, osaleme siin. Oleme õigel teel. Nii, ma saan aru tegelikult, et siin osad veel kirjutavad, aga ma võtan nüüd selle praegu siit eest ära, sest aeg surub meil tõesti väga-väga peale. Ja ma olen väga tänulik teile nende vastuste eest. Mul on teile üks küsimus veel. Ja mul on veel üks küsimus selline, et mida korteriühistu teha saab? Ja siia ma siis ka väga-väga-väga ootan teie mõtteid. Paneme selle vastuse ka, et üks osa oli sellest, mida siis meie Päästeametina saame teha ja siis kas on midagi, mida saab teha ka korteriühistu. Nii. See oli minu viimane slaid. Et ma praegu jätaksin selle sõnapilve ette, et kui on küsimusi, siis ma saaksin praegu vastata. Kas meil on kellelgi küsimusi? Tõenäoliselt kõik toksivad praegu Ja, veel, et on aega ka veel 2 minutit sul tegelikult ettekande lõpuni, et laseme ma võib-olla mõtlesin, et pooleni oli. ettekande aeg ja siis on veel 10 minutit küsimustele ka. Ahaa, okei, siis on aega. Ja, et toksige rahulikult, et kes on ära toksinud, siis võib-olla taustaks me võime juba rääkida ja vestlusesse ei ole keegi küsimust esitanud, et kui keegi sobib, siis kätt praegu hetkel ka ülevasse ei ole tõstnud, et aga andke julgelt märku ja küsige, et mina tahtsin küsida, et see oli minu meelest väga hea väga hea on see, et Päästeamet nagu ongi nagu see 1247 telefoninumber on ju ja meili teel siis ka, et saabki korteriühistu saab siis Päästeametit kutsuda nagu nõustama ja üle vaatama seda olukorda, et aga ega seal niisugust hirmu ei ole, et kui nagu väga pahasti on, et siis Päästeamet teeb ettekirjutuse. No me oleme püüdnud oma tegevused jagada nii-öelda ennetustegevusteks ja järelevalvetegevusteks, et meil on kõik võimalused on meil olemas, et aga selle nõustamiste suuna soov on ikkagi eelkõige toetada, et need asjad saaksid korda.
et kui on vaja, siis ühel hetkel ettekirjutuse tegemine ei ole välistatud, aga ma usun, et võib-olla pigem ongi abiks see, et kui me saame kas siis aidata kaardistada ära need probleemid, millega on vaja tegeleda, siis on kohalikel omavalitsustel on ka ju erinevaid meetmeid, et saaks korda teha. Kindlasti võtavad need suuremad asjad võtavad aega, väiksemad probleemid on ilmselt lahendatavad kiiremini. Et ma seda, sellist eesmärki meil kindlasti ei ole, et tulla nõustama ja siis hakata ettekirjutusi või trahve tegema, et me tahame, et ikkagi saaks korda ja selle eesmärgiga on see nõustamise pool nii-öelda ellu kutsutud. Et siis ei tasu pellata ja võib nagu julgelt nõustama kutsuda Päästeametit? Ma arvan küll, et karta ei ole mõtet, et meie inimesed ju on tuleohutuse teemal väga teadlikud ja oskavad näha ja välja tuua need punktid, et kui ma enne rääkisin, mis toimub nende tulekahjude sees, et väga palju oli inimeste enda tegevused ja et kui kortermajades, et kui te näiteks teate, et teie majas elab keegi suitsetav alkoholilembene tegelane, siis ühistu saaks näiteks siis sinna tema selle korteri ukse tahagi panna suitsuanduri. Ilmselt, kui ta suitsetab, et siis ta enda kodus seda suitsuandurit ei tunnista. Et ma loodan küll, et te noppisite siit ka üles, et mida saaks veel ette võtta. Mulle meeldib, et siin on välja toodud selles sõnapilves ka elektripaigaldise audit, et see on ikkagi väga soojalt soovitan, et ikka põhjusega on kohustuslik, et ta on ikkagi väga vajalik ja toob välja elektriga seotud probleemid. Seda elektripaigaldiste auditit võiks tegelikult teha ka korterites ja kodudes. Et meil on üldiselt vananev elamufond, mis siis, ehk siis need kommunikatsioonid ja elektrijuhtmestikud, need võivad ka olla vananenud. Lisaks samal hetkel, kui neid ehitati, siis elektritarbimine oli hoopis teises suurusjärgus. Et võib ka juhtuda, et need vananenud süsteemid tegelikult seda päris tänast tarbimist ei toeta. Aga juhtmed on seinte sees, ei näe, mis seis seal võib olla. Et meie ka kodunõustamistel me näeme neid rippuvaid juhtmeid ja ülekoormust pistikupesades, pikendusjuhtmetes. Aga seda, mis tegelikult seal toimub, et siis tegelikult seda annaks auditiga välja uurida. Ja ka, et kui korteris vahetatakse juhtmestik ära, aga mitte ühispindadel, et seal on ka väga palju mõttekohti, et elektrist põhjustatud tulekahjud on tõusutrendis, et sellega me peame järjest rohkem tegelema. Meil on nüüd 2 küsimust ka vahepeal laekunud, et Andril oli vist esimesena käsi püsti ja siis üks on chatis ka, et Andri, palun. Ja ma ise tahaksin rõhutada seda järelevalve poole pealt seda, et korterelamu on jagatud vastutus ja jagatud riskid. Seega tegelikult mina just vastupidi ütleks, et kui te leiate midagi, siis tuleb sellest teada anda, probleemist ma just mõtlen seda, ka korteriühistut. Aga nüüd minu soovitus oleks tegelikult sisse viia selline vihjetelefon. Et kui korteri omanik teab, et tema naabril või kortermajas on probleem korterisisene, siis ta annab sellest Päästeametile teada ja te saate oma järelevalve viia oluliselt sihitumaks. Ja siis ka veel kord, et kuna need ohuolukorrad on kõik tegelikult ju kõikide omanike risk,
siis mitte väga paitada, nagu siiamaani on kombeks olnud sageli teil. Et vaid maksimaalse karmusega ikkagi. Tegemist on meie eludega, meie varaga, millega me seal riskime kortermajas. Nii et jah, see oli minu kommentaar. Ma ei vaidle üldse. Nii, rohkem sa praegu, Tiina, ei kommenteerinud. Ma loen teisi küsimusi ette või? Jah. Või tahad veel kommenteerida? Siis on Pärnu korteriühistust on küsimus, et kas on tehtud ka ettepanekud rõdudel suitsetamise keelustamiseks? Praegu on see korteriühistute enda reguleerida. Et meil otseselt sellist õigusruumi ettepanekut ei ole. Samas tuleohutusseadus keelab nii ehk naa igasuguse tegevuse, mis võib põhjustada tuleohtu. Nii et sellele tuginedes saab korteriühistu kindlasti ka ise reguleerida seda, et rõdudel ei tohiks suitsetada. Tulekahjude vaates ma näen, et seda ei peaks tegema. Selge, aga et kui ta nagu kaaskorteri elanikke häirib, et siis saab korteriühistu ise siis selle oma praegu ette võtta ja seda siis oma korterielamus keelustada, ma saan aru. Jah. Et pigem on probleemiks siis suitsetamine ruumis sees? No eelkõige jah. Et jah, meie jaoks on eelkõige rohkem probleeme on nendega, kes jäävad magama, suitsetades diivanil või voodis või tavaliselt on mõnusasse kohta maandutakse, suitsetatakse ja siis jäädakse magama ja nii see tulekahju juhtub. Et kui ma vaatan nagu osakaalusid, et mul praegu numbreid küll pole ees, aga et see rõdude pool on nii-öelda väiksema osakaaluga kindlasti. Aga eks see on nagu seda ebaõiglasem, et kui kellegi teise põlevsuitsukoni süütab kellegi teise rõdu, et ta ei too seda kahju kaela iseendale. Et selles suhtes ma arvan, et ühistu saaks sellega tegeleda küll. Ma praegu rohkem küsimusi ei näe, aga selle suitsetamise kohta, et sa näitasid graafiku pealt jah, et see on nagu väga suur osakaal on, et aga kas 10 aasta jooksul on nagu kõige rohkem suitsetamisega seoses neid tulekahjusid juhtunud, aga kas see nende arvukus või osa on nagu viimastel aastatel ka kuidagi muutunud, kasvanud või kahanenud? Või ta on püsinud kogu aeg? Tead, ma niimoodi sellist aegrida ei vaadanudki. Ma võtsin esimesena välja selle 10 aasta vaate, kus oli näha, et suitsetamine on peamine põhjus ja viimasel aastal, kus oli ka, eks ta ilmselt seal on ikkagi esireas olnud, et kui ta selles 10 aasta jooksul on ikkagi valdav. Vabandust, mina siin Tuuli Taavet ka Päästeametist ennetustöö osakonnast tahaksin sellele küsimusele võib-olla ise vastata, et mina olen küll neid jälginud, neid aegridasid ka, et suitsetamine on peamine hukkumise põhjus meil küll olnud juba aastaid. Küll aga kui üldse vaadata tulekahjude tekkepõhjuseid, siis ikkagi number 1 on elektrist tulenevad tulekahjud. Et hukkumisi toob küll suitsetamine kaasa, aga muidu on ikkagi elekter see, mis on kõige levinum, siis järgnevad küttekolded, aga ka lahtine tuli, et inimesed ei oska küünlaga toimetada. Tuuli, meil on praegu erinevad andmed. Mina võtsin välja kortermajades toimunud tulekahjud, kus on suitsetamine esimene. Jah, aga see on ikkagi hukkunuga tulekahjude peamine tekkepõhjus. Jah, hukkunuga küll. Et tulekahjusid juhtub ka nii, et ei hukku inimesed. Nii, Liina Laks soovib ka ühe küsimuse esitada. Liina, palun.
Ja kui on veel aega, et siis oskad äkki kommenteerida, et kui palju on tule levikule kaasa aidanud see näiteks, et tuletõkke uksed on puudu olnud, et nendes kortermajades ju ka tegelikult korteri uksed sageli on vahetamata ja ei ole tuletõkke uksed, et kas seda poolt ka kuidagi oskate juurde kommenteerida? No tulekahjude andmetest me tegelikult näeme küll, et neid sündmusi, kus tulekahju levib ühest korterist teise. Mul praegu numbreid siia taha taustaks kohe võtta ei ole, aga see kindlasti on probleem, et kui tuletõkke uks oleks olnud vahel või tuletõkke sektsioon oleks olnud terviklik, siis ta ilmselt oleks võinud piirduda väiksema tule levikuga, aga selliseid oletusi on päris keeruline tagantjärgi teha, kuna neid faktoreid on alati rohkem. Et kas ainult see uks oleks olnud või siis ka, kuidas inimesed käitusid, et kui võib-olla ka uks oli olemas, aga inimene jättis selle lahti välja minnes. Et need sellistele sündmustele peaks vaatama nii-öelda personaalsemalt otsa. Aga jah, selles suhtes me näeme neid sündmusi, kus siis on sektsioonist toimunud välja levimine ja see oleks võinud jääda sinna piiresse, kui oleksid siis olnud rakendatud teatud meetmed. Kui see nüüd vastas su küsimusele. Ja, aitäh! Suur aitäh, Tiina, et ettekande eest ja küsimustele